Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне Канаш районӗнче тата тепӗр хӑтлӑ культура вучахӗ хута каймалла. Клуб ҫурчӗ Хучел ялӗнче вырнаҫать. Строительство ӗҫӗсем епле пынипе Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов курса ҫаврӑнчӗ. Икӗ хутлӑ ҫӗршына валли лармалли вырӑнлӑ культура вучахӗ пулассине Хучел ялӗнче пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ӗҫсем епле пынипе Николай Малов район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Владимир Степановпа паллашрӗ. Строительствӑна пурнӑҫлакан подряд организацийӗн ертӳҫи планпа килӗшӳллӗн чӳк уйӑхӗнче ӗҫсене вӗҫлеме шантарать. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ, вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулса тӑрӑшать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, клуб ҫурчӗ пулассине кунта пурӑнакансем нумай ҫул ӗмӗтленнӗ. Пирӗн хуҫа ял тӑрӑхӗнче ултӑ ял кӗрет. Ҫак ултӑ ял хушшинче пирӗн пинӗн ҫур халӑх пурӑнать. Ҫавӑнпа пирӗн ултӑ ял хушшинче пӗрле нимле культура учрежденийӗсем пулман. Вот ҫавӑнпа пӗр пилӗк ҫул каялла халӑх ыйтнипе пуҫларӑмӑр проектне искать работӑсем тума клуб пирки. Вот халь экспертиза тухса эпир ҫак клубное учреждение Российской Федерации программине кӗрсе, культура программине ҫанта пӗр программӑра ҫӗнтерсе пире кӑҫал клуб тума укҫа-тенкӗ выделять Россия Федерации. Ҫавӑнпа шанас килет, халь ӗнтӗ фундамент никӗсне яма пуҫланӑ. Шанас килет, что ҫак клуба эпир пӗрремӗш ноябрь валли строить туса вӗҫлемелле тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ялти ачасем, ҫынсем аякка ан тухса ҫӳретӗр тесе тӑрӑшатпӑр ялта та ҫулсем тума турӑ, чтобы ялти ҫамрӑксем пӳртсем строить туса ӗнтӗ кунтах пурӑнма юлччӑр тесе. Юлашки ҫулсенче каласа хӑвармалла ӗнтӗ, Канаш районӗнче чылай культура ҫурчӗ ҫӗкленчӗ. Тата нумайӑшӗнче ремонт ӗҫӗсем туса ирттернӗ, палӑртать Патшалӑх Думин депутачӗ. Буквально недавно, общаясь с главой, выяснил то, что заложены новые улицы, где молодые семьи будут строиться. Так что я думаю, этот храм, храм культуры, бездействовать не будут. Здесь найдут себя и наши ветераны. Кстати, вы, в республике у нас набирают и хоровое пение, и наши дети, думаю, свой досуг также будут в этом ДК проводить. Ну и будем встречать наших звезд чувашской эстрады, российской. Я думаю, что это хорошая площадка будет и для нас, депутатов, для встреч с избирателями нашими, жителями того или иного района, поселения, для общения, для строительства новых планов и задач. Поэтому пообщались мы со строителями. У строителей богатый за спиной опыт, сомнений нет. И уже видно, как мы закладываем и фундамент, подушки фундаментные, блоки. Говорит о том, что на площадке профессионалы, и нет сомнений, что объект будет сдан вовремя. Ӗҫлӗ канашлун тепӗр ярӑмӗ Шӑхасан культура керменӗнче тӑсӑлчӗ. Хучелти строительство ӗҫӗсем вӗресе тӑраҫ пулсан кунта ӗҫсем иртнӗ ҫулталӑкра вӗҫленнӗ. Паянхи кун тӗлне кунта кулленхи пурнӑҫа илем кӳме вуншар кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗсем те вӗсен пур. Николай Малов культура керменне пӑхса ҫаврӑнчӗ. Хурав кӗнекине ырӑ сӑмахсем ҫырса хӑварчӗ. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑннипе вара лару та иртрӗ. Калаҫу вара тӗпрен илсен Конституцие улшӑнусем кӗртме иртнӗ суйлав ҫинчен пычӗҫ. В настоящее время в связи с пандемией было непростое, но тем не менее многие сельские поселения справились. И по аналитике даже мы не ожидали таких результатов. Николай Владимирович вот попал в историю тот же населенный пункт Шихазаны, когда явка и за 85-85, говорим так, населенный пункт, который почти пятитысячник, благодаря тому, что здесь есть вливание финансовое, и сам населенный пункт село, оно изменилось за последние 2 года так, что в этом году в одной из номинаций градостроительства благоустрой этот, сейчас скажу, комфортное проживание и развитие ЖКХ, он занял первое место и будет представлять республику в городе Москве уже. И вторая номинация по культурному взаимоотношению, вот благодаря, что мы здесь за федеральные средства строим музей школы, в которой учился Сеспель, он тоже занял первое место. Ну, буквально деньги получает, конечно, 120 тысяч за одну номинацию, 120 тысяч за другую номинацию с республиканского бюджета. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Чӑваш Республикин граждан хӳтӗлевӗпе чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе вунпиллӗкмӗш номерлӗ пушар хуралӗн уйрӑмне килсе ҫитрӗ. Тӗлпулӑва район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов тата хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Ринат Алапов хутшӑнчӗҫ. Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра паянхи кун тӗлне пушар шучӗ чакнӑ. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсан типӗ курӑка ҫунтаракансен шучӗ те пӗчӗкленнӗ. Ҫав шутра вара вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, вунӑ ҫул хушшинче пушарта пурнӑҫран уйрӑлакансен шучӗ 889 ҫын пулнӑ. Шывра путса вилекенсен шучӗ вара 512 ҫынпа танлашнӑ. Инкеке чарас ҫӗртре доброволецсен тӳпи те пысӑк. Вениамин Петров вӗсене хавхалантармалли енсене те ҫутатса пачӗ. Собрали мы предложение, дали пока. Значит, первое, за выезд на пожар оплата, ну, материальная, то есть на зарплату их никак не, зарплату они не смогут получать, да, содержать добровольцы. А здесь меры материального стимулирования, это возможно. Значит, первое, за выезд на пожар, конкретно за выезд на пожар. Потом оплата телефона, оплата бензина и поддержка социальная. Вот пока такие предложения дали, сейчас эти предложения Минфине, они в бюджет 2021 года не войдут, у нас, потому что бюджет 2021 года сейчас формируется, но они пойдут при лучшем раскладе, при первом уточнении бюджета 2021 года, но возможный вариант с 1 января, как было с прибавкой нашим пожарным и спасателям. Пушар хуралҫисен шалу укҫи ӳсесси ҫинчен те калаҫу пычӗ. Хӳтӗлевҫӗсене ҫӗнӗ техникӑпа тата хатӗрсемпе тивӗҫтерес ыйту та айккинче тӑрса юлмарӗ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Шӑхасан ял тӑрӑхӗ патшалӑх шайӗнче иртекен ӑмӑртун регион этапӗнчи ҫӗнтерӳҫи пулчӗ. Чи лайӑх муниципалитет практики ятлӑ ярӑмра республикӑра мала тухрӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен диплома ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Владимир Русскова парса чысланӑ. Ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Чӑваш Республикин юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Дмитрий Сержантов Канаш районӗнче пулчӗ. Вӑл район активӗпе тӗл пулса калаҫу ирттерчӗ. Шӑхасан ял тӑрӑхӗ юлашки ҫулсенче пысӑк утӑмсемпе аталанса пырать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ конкурсра хутшӑнма пысӑк туртӑм пулчӗ, пӗлтерет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Руссков. Шӑхасан ял тӑрӑхӗ республика шайӗнче икӗ номинацире ҫӗнтернӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑл халӑха пурӑнма лайӑх условисем туса пани тата коммуналлӑ хуҫалӑх юхӑмне аталантарни. Тепӗр номинацийӗ вара муниципалитет шайӗнче тӗрлӗ религисем хушшинче ҫыхӑну тытнипе ҫыхӑннӑ. Кстати, диплом вручается от имени Кабинета министров, председателя Кабинета министров Олега Алексеевича Николаева за его подписью. И к этим дипломам также будет перечислено Шахазанское сельское поселение так, по 120 тысяч рублей за каждое место. То есть Шахазанское сельское поселение еще дополнительно получит 240 тысяч рублей, которые они смогут направить по первой номинации на благоустройство, что очень важно, да? Мы знаем, 100 тысяч рублей было предоставлено каждому сельскому поселению, муниципальному району на благоустройство, можно присовокупить эти деньги, ну и будет более значимый какой-то ремонт, строительство, благоустройство для жителей. Ну и, конечно, надо это, конечно, согласовать с самими жителями сельского поселения, мы это понимаем. Ну а другая сумма тоже может быть потрачена именно на взаимодействие с некоммерческими организациями, общественными объединениями в рамках межнационального мира, укрепления согласия между населением Канашского района. Ҫакӑнпа кӑна чарӑнса тӑмалла мар. Раҫҫей шайӗнче проекта хӳтӗлесен вара пӗр миллион ытла тенкине те ҫӗнсе илме майсем пулать, асӑрхаттарчӗ Владимир Степанов. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Владцева. Ҫитес ҫулсенче спорта явӑҫнӑ ҫынсен шутне республикӑра икӗ хут ӳстерме тӗллев лартнӑ. Кун ҫинчен физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров Канаш районӗнче иртнӗ тӗлпулура палӑртрӗ. Ӗҫлӗ калаҫӑва тренерсемпе район хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Паян калаҫу тӗпрен илсен республикӑра 5 ҫул хушшинче ӗҫе кӗртмелли социаллӑ экономика аталанӑвӗ ҫинчен пычӗ. Спорт юхӑмне илес пулсан ҫӗнӗ площадкӑсем сывӑ пурнӑҫа явӑҫакансен шутне ӳстерме май парать. Уйрӑмах спорт хатӗрӗсем ял территорийӗсенче пулни усӑллӑ. Василий Владимирович районти спорт объекчӗсемпе те паллашма кӑмӑллӑ пулчӗ. Импульс спорт шкулӗ 2006 ҫулта хута кайнӑ. Калӑпӑшӗпе вӑл 3000 ытла квадратлӑ метр йышӑнать. Кунта ҫулсерен муниципалитет шайӗнчи кӑна мар, регион ӑмӑртӑвӗсем те иртӗҫ. Космонавт ача-пӑча кану лагерӗ те ҫулсерен ӳссех пырать. Спорт тӳлемӗсем те уҫӑ сывлӑшра пулни ҫитӗнекен ачасемшӗн усӑллӑ. Ҫулла кунта кану лагерӗ ӗҫлет. Хӗлле вара вӗсем йӗлтӗрпе коньки ҫине тӑрса ярӑнаҫ. Биатлона юратакансем валли те персе тӗл лектермелли вырӑн йӗркеленӗ. Малашнехи калаҫу вара тренерсемпе, физкультура учителӗсемпе иртрӗ. Спорт министрӗ Василий Петров кӗске вӑхӑтра спорт хатӗрӗсене туянма укҫа-тенкӗ уйӑрни ҫинчен пӗлтерчӗ. Еще порядка 90 миллионов тоже в ближайшее время будут разблокированы, когда поступят документы. Ну, необходимо, конечно, улучшение спортивного инвентаря, спортивного оборудования. Сегодня вот, посмотрев этот лагерь, я приятно удивлен, что здесь, в центре нашей республики, отличный лагерь. Международным считается. Да, да. И у них есть видение дальнейшего развития этого лагеря. Рядом есть территория, и Министерство спорта Чувашской Республики с удовольствием поддержит. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем, паллах, хумхантаракан ыйтӑвӗсене те тӑратрӗҫ. Вӑл шутра педагогсем пысӑк хуласене туртӑнни те, ӗҫ укҫин тӳлевӗ те тата хутпа нумай ӗҫлени те хумхантарать вӗсене. Районӑн аталану ҫул-йӗрӗ ҫинчен вара Владимир Степанов уҫӑмлӑн пӗлтерчӗ. Сухайкасси ял тӑрӑхӗн депутатне Вячеслав Геннадьевича ҫак тӑрӑхри шкул республика шайӗнче иртнӗ смотр-конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарнине ҫирӗплетекен хута парса чысланӑ. ГТОн ылтӑн значокне администрацин пресс-секретарӗ Антонина Тямина тивӗҫрӗ. Спасибо вам, что сдали нормативы «Готов к труду и обороне». Какой сюрприз. В нашей республике порядка 65 тысяч зарегистрировано на сайте ГТО. А, сдали, зарегистрировано 131, поправлюсь. Спасибо. Спасибо. Марина Александрова та спортпа туслӑ пулнине ҫирӗплетекен хисепе тивӗҫ пулчӗ. Пример для молодежи, для старшего поколения, для детей, что надо сдавать комплекс ГТО. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Федераци ӑс-хакӑл харпӑрлӑхӗнчи Роспатент служби 2020 ҫулхи июль уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче чӑваш пылӗ тавар паллине патшалӑх регистрацине тӑвасси ҫинчен йышӑну тунӑ. Тавар паллине регистрацилеме Канаш районӗнчи Мелилотус ял хуҫалӑх потребительсен кооперативӗ ыйту тухса тӑратнӑ. Патента илни хуҫана хӑй таварне уйӑрса усӑ курма май парать. Унсӑр пуҫне предприятие ҫакнашкал тавар палли усӑ куракан ытти организацисен ӗҫӗсенчен хӳтӗленме те май парать. Хисеплӗ